Сығарылышты ялықтар хезмәте дәвам итә. Студияла Нурзия Яхина. Бүгінгі темалар хақында қысқаса. Халықтар бердәмлеге көнендә һуңгы ярминкәлә үтте. Янгын һүндерү техникаһы һәм кәрәк ярактары күргәзмәһенең икенче этабы узды. Көҙгө саҡырылыш башланды. Быйылғы саҡырылыш егеттәре әүҙемлеге менән айырыла. Буранбайда үҙенсәлекле сара картуф байрамы узды. Артабан ошо һәм башҡа яңылыҡтар беҙҙең хәбәрселәр репортажында. Кисә 4 ноябрҙа Рәсәйҙә халыҡтар берҙәмлеге көнө билдәләнде. 2005 йылдан байрам булараҡ билдәләнгән көн илдә йәшәүсе халыҡтарҙың гражданлык, патриотик рух тойғоларын үҫтереү, милләт-ара һәм конфессия-ара татыулыҡты һәм халыҡтар берҙәмлеген данлай. Баймаҡтың Үҙәк майданында ла был көндө байрам саралары ойошторолдо. Ҡала халҡын байрам айҡанлы район советы рәйесе Динара Сәғәфәрова, ҡала биләмәһе башлығы Ришат Яҡшыбаев һәм ҡала советы рәйесе Геннадий Давыдов тәбрикләне. Байрам халыҡ ижады үҙәге артисттарының сағыу концерты менән тамамланды. Ҡала һәм район халҡына байрам айҡанлы ҡотлау һүҙҙәрен хакимиәт сайтында муниципаль район хакимиәте башлығы Илшат Ситдиҡов та еткерҙе. Был көн быуатлыҡ йолалары менән беҙҙе берләштерә, илебеҙгә ҡарата һөйөү һәм ғорурлыҡ тойғоһо уята. Артабанда берҙәмлек, милләт-ара татыулыҡ, тыныслыҡҡа нигеҙ булһын, илебеҙҙең, республиканың һәм райондың йылдам үҫешенә һәм сәскә атыуына нигеҙ ошонан һалына, тейелә уның ҡотлау телмәрендә. Район башлығы Башҡортостан Республикаһы делегация составында Ҡытай Халыҡ Республикаһында Башҡортостан бизнесы көндәрендә ҡатнашыу өсөн алыҫ сәфәргә юлланды. Был көндө Үҙәк майданда һуңғы ауыл хужалығы йәрминкәһе лә үтте. Ауыл эшсәндәре һатып алыусыларға иген, төрлө ит продукцияһы, бал тәҡдим итте. Ҡышҡылыҡҡа үҙ запасын арттырырға ашыҡҡандар араһында ауылдан килеүселәр дә бар ине. Халыҡ башлыса йәшелсә, ит, бойдай, арпа, һолоно күпләп алды. Билдәле булыуынса, йәрминкәләр көҙ башынан алып дауам итте һәм ике яҡ өсөн дә файҙалы булды. Хакимиәт бүлегенән хәбәр итеүҙәренсә, был йәрминкәләрҙә яҡынса 374 тонналыҡ ауыл хужалығы тауарҙары һатылған. Барлығы 10 йәрминкә уҙған. Унда ауыл эшсәндәре һатҡан тауарҙарҙан алынған дөйөм килем 4 миллион 700 мең һумға етә. Ошондай йәрминкәләр тағы ла Яңы йыл байрамдары алдынан да үтәсәк. Беҙ мал көткәс беҙгә кәрәк. Потому что һәр ваҡытта полностью алып инде. Эҙләп килеп алып торабыҙ. Нинди хаҡ ҡуялар шуны алам. Почаще такую ярмарку, чтобы все было. Совхоз бетте, үҙебеҙҙең совхозда мына юҡ, үҫтермәйләр. Приходится шу ярмаркада килеп алырға. Кәрәк тә ул хаҡлары сирауны ҡыйбатыраҡ. Ҡыйбат нитәләр. Йәрминкә тиеләр, ә баҙар хаҡынан бик үтмәй. Я ҡәнәғәтмен. Погода хорошая, люди нормальные, хорошие, прекрасные. Я очень рад. Файҙалы инде мына һатып торабыҙ инде. Хатта һәйбәт, мына бөтөн нәмәлә ҡарап тороп һайлап алып йөрөйбөҙ. Кәбеҫтә кәрәк ине, кәбеҫтәсен сыҡтык. Мына матур ғына, һәйбәт кенә, тығыҙ ғына кәбеҫтә һатып торалар. Шуны тыҙларға алырға торабыҙ. Рәхмәт, ҙур рәхмәт. Беҙҙе килеп шуны ҡыуандырып тороуҙарына. Ҡаҙ алып килдем, пирог алып килдем, ҡоро, төт алып килдем. Шул тиклем һәйбәт. Мында нәм үтеп ҡала. Башҡортостанда картуфҡа хаҡтар артыу ихтимал тип белгестәр. 2015 йыл башында ул 2,5 тапҡырға тиклем ҡиммәтләнеүе бар. Был хаҡта монополияға ҡаршы хеҙмәте белгестәре республиканың дәүләт йыйылышы ҡоролтай ултырышында белдерҙе. Быны улар урындарҙа йәшелсә һаҡлау урындары булмауы менән аңлатты. Беҙҙә иһә картуфҡа ҡытлыҡ юҡ. Буранбайда, мәсәлән, быйыл икенсе икмәктең уңыуын үҙенсәлекле байрам уҙғарып билдәләнеләр. Картуф икмәктән ҡала. Беҙҙең өҫтәлебеҙҙә мөһим урынды биләй. Уңған хужабикәләр картуфтан әллә нисә төр ризыҡ әҙерләргә өйрәнде. Буранбай ауылында быйыл картуф уңған. Улар муллыҡ байрамын үткәрҙе. Хаҡмар, Мәкер, Тирәк урамдары ағинәйҙәре картуфтан ғына булған ризыҡтарҙан өҫтәл әҙерләгәндәр ине. Шулай уҡ был ашамлыҡҡа бәйле ҡыҙыҡлы тамаша һәм икенсе икмәк хаҡында беләһегеҙме тигән викторинала ойошторолдо. Ошо байрамдарҙы нимәгә ойошторорға яратам? Сөнки һуңғы ваҡытта бит инде кеше үҙ-үҙенә бикләнә. Әлеге ваҡытта, Аллаға шөкөр, беҙҙең ауылда был күҙәтелмәй. Байрам булһа, бик тиҙ йыйылалар инде мәҙәниәт йортона. Әүҙем инде әлеге эйе. Сөнки бит инде әле беҙҙең мәктәп тә бар, Аллаға шөкөр, балалар баҡсаһы ла эшләп тора, мәҙәниәт йорто бар, ауыл медпункты бар бит инде. Төрлө түңәрәктәр эшләп килә. Шуға күрә беҙҙең ауылда кешегә әлегә бошонорға, ваҡытын буш үткәрергә тигән юҡ инде ундай нәмә.
Мизгел һайын ошондай саралар уҙғарабыҙ. Ҡышҡыһын һәр урам, ҡарҙан төрлө һындар эшләп ярашһа, яҙ көнө баш ите, йәйгеһен кәкүк сәйе, көҙөн иһә тәү тапҡыр картуф байрамы үткәрергә булдыҡ, ти клуб мөдире. Гәүһәркәй ансамбль ағинәйҙәре ошондай сараларҙан ситтә ҡалмай, мәҙәниәт тормошонда ҡайнап йәшәй. Без әбейҙәр пенсияға сыҡҡаны бирле ошо клубтан ҡайталмайбыҙ, Аллаға шөкөр. Ниндәй нәмә булһа, йүгереп киләбеҙ ҙә әйтәбеҙ, бая ҡыҙҙар һымаҡ, үҙебеҙҙе йәш тоябыҙмы, ҡартайҙыҡ инде, була, Аллаға шөкөр. Но йырлап бейеп, көн итеп йөрөйбөҙ. Әйтергә кәрәк, картуф уңышы төрлө ерҙә төрлөсә булды. Күп ерҙә ул уңманы. Ә Буранбай ауылында йәшәүселәр мул уңыш булыуына һөйөнә. Сара ауылдаштарҙың күңелле сәй табыны менән тамамланды. Велесеитова, Илдар Илдыбаев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Хәрби хеҙмәткә көҙгө саҡырылыш башланды. Шул уңайҙан хеҙмәткә юлланасаҡ егеттәргә әрмегә саҡырылыш көне үткәрелде. Быйыл да был сара Баймаҡ ауыл хужалығы колледжында уҙғарылды. Әрме сафына юлланасаҡ егеттәр менән беҙҙең Жади Төркөм дә осрашты. Ҡораллы көстәргә саҡырыу йылына 2 тапҡыр уҙғарыла. Быйыл әрме сафын юғары уҡыу йортон тамамлаған физик яҡтан әҙерлекле егеттәр тулыландырасаҡ. Хәрби комиссариат бүлеге начальнигы Хөрмәт Хәмитов әйтеүенсә, бигерәк тә был саҡырылышта Йомаш, Аҡморон ауылдарында йәшәүсе егеттәр үҙ теләге менән хәрби хеҙмәткә юллана. Көҙгө саҡырылышта барлығы 185 егеткә әрме һурпаһын татырға тура киләсәк. 1 октябрҙән көҙгө призыв старт алды. Быйылғы призывной кампанияла 632 призывникті сақарабыз. Уларды ең алдан хаулығын қарайбыз. Шуан призывной комиссиялар ішлей башлай. Бүгін күнге біз сақардық, бүгін күнде 55 призывник хәрби хеҙмәткә повестка алды. Ил һаҡсыларын ҡотларға хәрби комиссариат вәкилдәре, ағинәйҙәр клубы ағзалары, яугир интернационалистар килде. Һәр кем үҙ кәңәштәрен, теләктәрен еткерҙе. Буласаҡ һалдаттарға саҡырыу ҡағыҙҙары тапшырылды. Әлбиттә кәрәк, конечно. Көтәбеҙ илде һаҡлап йөрөп, донъя күреп йөрөп ҡайтҡы килә инде. Бер ерҙә генә ултырырға теймәгән бит инде. Хәҙер бына спорт менән шөғөлләнә, буған нәмәне студент тормошон үттек, хәҙер әрмегенә ҡалды инде беҙ. Киләсәктә илен һаҡлаясаҡ егеттәрҙә ихтыяр көсөн нығытыуҙа, тыуған илгә һөйөү тәрбиәләүҙә ошондай саралар уҙғарыу бик әһәмиәтле. Ә буласаҡ һалдаттарға ил алдында булған бурысын намыҫлы үтеп, тыуған иленә имен-һау әйләнеп ҡайтырға яҙһын тип әйтергә генә ҡала. Велесеитова, Замир Мәхмүтов, Яңылыҡтар хеҙмәте. Райондағы янғын һүндереү хеҙмәттәренең матди-техник базаһы торошон баһалау һәм урындарҙа ирекле янғын һүндереү хеҙмәтен ойоштороуға иғтибар артты. Был районда янғын осраҡтарының артыуы менән бермә бәйле. Мәғлүм булыуынса, быйыл ғына район биләмәһендә 59 янғын теркәлгән, 3 кешенең ғүмере өҙөлгән, 4-үһе йәрәхәтләнгән. Шуға ла Баймаҡ муниципаль районы советының 20-нсе ултырышында күтәрелгән төп һорауҙарҙың береһе ошо мәсьәләгә арналғайны. Был маҡсатта ҡаланың үҙәк майҙанында райондың янғын һүндереү техникаһы һәм башҡа кәрәк ярактар ҡуйылған күргәҙмә лә үтте. Ошо көндәрҙә был күргәҙмә 2-нсегә ойошторолдо. Был юлы тәүге күргәҙмәлә ҡатнашмаған предприятие ойошмалар, ауыл биләмәләре үҙ техникаһын үҙәк майҙанға сығарҙы. Баймаҡ юл төҙөлөш ремонтлау идаралығы, район электр селтәре, элемтә, йылылыҡ селтәрҙәре, водоканал һәм башҡалар янғын һүндереү командалары әҙерлеген дә күрһәтте. Техникалар торошо менән Илшат Сиддиҡов яҡындан үҙе танышты. Әйтергә кәрәк, ҡаланыҡылар был йәһәттән әҙер булһа, ауыл биләмәләренең янғынға ҡаршы әҙерлек кимәле бөтөнләй аҡһай булып сыҡты. Ауылдарҙа төп проблема янғын һүндереү өсөн махсус техниканың булмауы, йә заман һынауҙарын үтеүе. Билал ауылының янғын машинаһы мәҫәлән күргәҙмәгә етә алмай боҙола. Ҡайһы бер ауыл биләмәләре башлыҡтарына был зарланыу өсөн сәбәп булһа, күптәре техниканы яраҡлаштырып алыуға ирешкән. Сегодняшний смотр выявил ряд недостатков в некоторых сельских поселениях, которые не имеют первичные средства пожаротушения. Я думаю, что вот такие строевые смотры постоянно нужно проводить. Сара һуңында ҙур әүҙемлек күрһәткән ирекле янғын һүндереү командалары ағзалары, предприятие ойошма етәкселәренә хакимиәт рәхмәт хаттары һәм аҡсалата премиялар тапшырҙы. Был ойошмала мин һәр 6 йыл торам. 2009 йыл. Һуңғы йылда, 14 йылда күберәк булды инде, бая ҡорлоҡ. Тау яна инде.
Шан былтыр бізге 13 ел декабрінде яғын машина берілер, Нығамет ауыл сайтына, бажардың машина. Шуны мәйерге тұрайлым. Әйтергә кәрәк, тикшерү техниканың гына түгел, кайһы бер янгын һүндерү командаларының да бөтенләй әзер түгеллеген асыкланы. Етешчелектәр күп, улар өстендә эшләү урындагы итәкчелектең тәү бурычларының бире булып калырга тиеш. Мәрьям Байрамгулова, Замир Мәхмүтов, Яңлыктар хезмәте. Ошо көндәрдә Акмурын авылының мәдәният йортында матур гаилә ил күрке дип аталган сара үтте. Бында Ярат, Ишмырда, Сәйгәфәр, Әбделкәрим авылларында оҙаҡ йылдар татыу йәшәүсе өлгөлө гаиләләр саҡырылды. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Ныҡлы күркәм ғаилә парҙары йәмғиәтебеҙҙең биҙәге. Сәстәрен сәскә бәйләп, тормош һынауҙарынан ҡурҡмай, ғүмер буйы бер бөтөн булып йәшәгән ғаиләләр һәр кемдә лә һоҡланыу уята. Нимә ул бәхет, оҙаҡ йылдар татыу йәшәүҙең сере нимәлә? Сараға килеүселәр ошо һорауға яуап эҙләне. Сарабыҙҙың маҡсаты оло быуын вәкилдәре, бәхетле ғаиләләр менән йәш быуын вәкилдәре уларҙы осрашыу һәм бик күп кәңәштәр менән уртаҡлашыу. Ғаилә ул беҙҙең милләтебеҙҙең бер бәләкәй генә өлөшө булһа ла ҙур дәүләтте тәҡдим итә, тәшкил итә инде. Оло йәштә булыуҙарына ҡарамаҫтан, күҙҙәренән әле лә бәхет сатҡылары һүрелмәгән. Йәш саҡта бер-береһенә күҙ һалған мәлдәрен йылы хәтирәләр менән иҫкә ала улар. Байрамда шулай уҡ йәш ғаиләләрҙең ҡатнашыуы ла бушҡа түгел, сөнки оло быуын кешеләре уларға өлгө булып тора. Ғаиләне тыуҙырғас, хәстәрлек түркә шул ғаилә тураһында, ғаиләне үҫтереү, балаларҙы бала итеү. Матур тормош көтһөндәр. Тормошта түлпә аңлашып йәшәү кәрәк. Тормошыбыҙҙан ҡәнәғәтбеҙ, Аллаға шөкөр. Олатайың нимә тип әйтһә, мин йүгерәм, мин әйтһәм, ҙур булыуына ҡаратмай, олатайҙы йүгертәбеҙ, мал көтәбеҙ. Донъябыҙ һәйбәт, Аллаға шөкөр. Донъя тап ошондай ғаиләләр менән матур. Тормошҡа һөйөнөп, тағы ла оҙаҡ йылдар ғүмер итергә яҙһын уларға. Сара саҡырылған ҡунаҡтарҙың вальсы менән тамамланды. Велесеитова, Илдар Юлдыбаев, Яңлыҡтар хеҙмәте. 90 йәшен билдәләүсе сираттағы героябыҙ Рәсәй президентының ҡотлау хатын алып һөйөндө. Менәүрә Ҡоланбаева Баймаҡ ҡалаһында ҡыҙы менән ветеран сертификатына алынған фатирҙа тора. Тыл ветеранын юбилейы менән тәбрикләргә беҙҙең ижади төркөм дә юлланды. Асыҡ сырайлы инәйҙе ветерандар өсөн һалынған был йортта йәшәүселәр барыһы ла яҡшы белә. 90-нсы тиҫтәне ваҡлаһа ла, хәтере шәп уның. Барыһын да танып, белеп, хәл-әхүәлдәрен һәр саҡ һорашып тора. Кешенең яҡшылығы уға тирә-йүндәгеләрҙең мөнәсәбәтенән асыҡ күренә. Ағинәй дин юлында көндә 5 намаҙын ҡалдырмай, аяттарға йыш йөрөй. Ҡыҙҙары яҡшы ҡарай, урыны һәр саҡ йорт түрендә. Ул президенттың нәйһен хатын әсәйем көттө. Ҡасан миңә Аллаһ Тәғәлә ғүмер бирһә ярайны Путиндың хатын уҡырға тине. Менә Аллаһ Тәғәлә насип иткәс, хатыла килеп етте. Ошондай ғүмергә килеп еткәненә беҙ бик шатбыҙ. Әсәй булғанға беҙ дә шатбыҙ, әсәй булған өсөн дә шатбыҙ. Рәхмәт бөтәгеҙгә лә. Менәүрә Ҡоланбаева тормош иптәше Рамаҙан Байрамғолов менән 50 йыл Аҡтау ауылында ғүмер кисерә. 9 балаға ғүмер бирәләр. Был фатир бабайымдың бүләге тип йылмая ул. Баймаҡ ҡыҙының йәшлек йылдары ҡаланың баҡыр иретеү заводы менән тығыҙ бәйле. Һуғыш башланғас та ул тиңдәш ҡыҙҙар менән заводҡа эшкә йүнәлтелә. Мин заводҡа эшкә төшкәндә 12 сәғәт ине эш көнө. Шунан 12 сәғәт орудной дворда эшләйбеҙ. Мына заводҡа оруда ташы тейәйбеҙ инде. Бер айма 2 айма эшләгәйнем, эшкә шәпһең тип мине Шыхтавай кәтелгә алдылар. Завод яна инде килеп торып, у вакытта турш белән эшләй башлаған ине. Элек без бала вакытта завод утын белән эшләй торгайны. Әле быуыны ла нығынып өлгөрмәгән йәш ҡыҙҙарға завод туҡтап торған мәлдәрҙә картоф алыуға, ағас сағылыуға, торф сығарыу эштәренә лә йөрөргә тура килә. Буранғолға Ыспылахбағы да бардык. Ыспылахбағы да барғайныҡ. Хәҙер 15 көн эшләп йөрөйбөҙ инде. Сабата итек кейеп барғайныбыҙ, итегебеҙ уже берәүҙеке айырыла башланы. Шунан беҙгә хәҙер сабата бирәләр инде. Сабатаны кейҙек, мин әсәйҙән ҡалған бер ҙур шәлем бар ине. Шуны уртаға ярҙым да, баяғы аяҡҡа урап,
Неше баягы һауды кискегеме бит, һауык, апрель айы. Шунан, ой, үдәк үтә баягы һауык. Шунан кызып алып китәбез, баягы кызып алып киттинең, сабата киеп йөрисеңме? Аяғында итекме, бер нәмә лә белмәйһең. Эштән бушап авыр уйларга бирелеп ултырырга вакыты булмай ул елдагыларның. Кыенлыкты ил менән бергә кисергәнгә зарланманык. Одак яшәвемнең сере лә ябай ди ул. Яшәгем килә инде. Һәйбәт тормыш, Аллага шөкер. Пенсия биреп тора. Аллага шөкер, кызлар һәйбәт карай. Юбилярда гадәттәгечә рәсми вәкилләр котларга килде, ветеранга бүләкләрен yetkirде. Күршеләр, якындар менән байрам табыны артына йыелу да үзе бер гомер тиягинәй. Мәриям Байрамгулова, Замир Мәхмүтов, Яңалыктар хезмәте. Бүгенге Яңалыктар хезмәте үз эшен тамамлай. Киләсе очрашканга тиклем хушлашам. Һау булыгыз.